Anche se un militare parte pa a naia e vien acompagnà da a morosa in stasion. Militare monta in sima al treno, tira zo el vero, e a morosa baso. E ea ghe fa: "Caro, cosa vuto come regalo mio prima che te parti?" "Sta tenta, Maria", ghe fa, "se no te te ofindi, a voria un ciufeto de peo de a to fritola." "Ma fa presto parché parte el treno." "Va ben", ndà in bagno de presa, e dà un tiron. E se lo ga meso nea buseta, ghe lo ga dà, se lo ga meso nea buseta dea giacheta qua. E el treno parte, lu sentà in scopartimento. "Madona, senti che roba. Senti che mestiero." E lì di fronte ghe jera un tosato che fa: "Scusa", ghe ga dito, "come xeo quel profumo là?" "L'è el mejo del mondo, la fine del mondo", ghe fa. "Piacere, mi so Francesco", ghe fa el tosato, "so rapresentante dei profumi. Te va ben se femo un confronto coi mii?" "Va ben", ghe ga dito, che tira fora la vaiseta, che dà el Trussardi. "No, el mio l'è mejo", mete zo el Trussardi, e ghe dà el Christian. "No, el mio l'è mejo", ghe dà el Lulu. "El mio l'è mejo", ghe dà el Roma. "El mio l'è mejo", ghe dà el mio. E Giorgio Beverly Hills, che xe, eh sì. "El mio l'è mejo", e che fa, e altro che fa, no? Dopo averli tirà fora tuti, ghe fa: "No, par eser curioso", fa el rapresentante, "poso annusare anch'io?" "Prego, snasa pure." "Bon, proprio bon. Però gavaria un picolo difeto." "Mi dica, che difeto gaeo?" "El saria stà cavà un peo visin al buso del culo."